Instansianan a bira hopi mas i no solamente e ora e onderzoek ta rond di e kandidato pero e ta rond di gezinnan i esei ta hasi ku e instansianan ki ta tuma mas tempu pa hasi esei. Permiti ku bisa si pa tòg boso ta un tiki mas rustig ku mayoria a drenta kaba i den lokual nos ta mirando ku probablemente pa mañan nos tin tur i e ora ei nos mes a neem voor ku e weekend ki nos ta papiando kaba ku e kandidat ministersnan pa elaborá ariba otro deklarashonnan ku nan tin ku hasi tambe promé ku nan por bira minister. Tin kosnan ku nan tin ku deklará na e formadornan, kosnan ku nan tin ku vul in pa asina e proseso por terminá. I mi ta kontentu ku nos a yega tòg na e fase aki awor ku nos por sinta ku e kandidatonan pasobra nos a yega bastante leu pa por yega einan tambe. Dus awe. Fin di siman tin trabou. Fin di siman tin trabou, nos ta trahando. Kandidatonan keda meskos di lokual ta stipulá na inisio òf a bin kambio? Nos no a anunsiá nunka, Marco. Abo sa anunsiá kandidatonan. Kon ta determiná kandidato, eksperensia, boto, hóben? Tur, kombinashon. Kombinashon di personanan ku nos ta kere ku Aruba ta den espera di un gobièrnu ku por bai sali padilanti, perkurá manera ku hopi bes bo ta sinti den nos komunidat mehorá e poder di kompra. Mi ta kere ku e promé aanzet awor a si kaba ku e amienda pa kuminsá yuda esnan di ménos rekurso den nos pais. Esei ta un liña hopi fiho den e akuerdo di avp ku futuro. I den e parti tambe di inovashon, para banda di Gerlin Cruz, un otro generashon hoben pa kontribuí tambe ku pensamentonan nobo, ku ta habri fronteranan, ku ta think out of the box. Nos a haña importante tambe pa den e gabinete tin e personanan ku e portefeuillenan tambe ku por hasi e diferensia aki tambe pa lokual ta trata inovashon, rehovenesé e direkshon di pais Aruba. Na e mesun momento hendenan ku tambe huntu por karga temanan ku tin di aber ku lokual bo ta sinti den bo alma i kurason ku e pueblo aki tin mester di dje. Tin un nesesidat grandi i esei no tin di aber ku un generashon òf otro. Kada hende, hoben òf grandi, ku ta den kontakto ku nos pueblo por sinti lokual nos komunidat ta wardando riba dje. No ta por nada Na e momentonan aki, unda ku mi yega, mi ta kere Jalin tambe, hende ta puntra, ki dia, ki dia gobièrnu nobo ta sinta? Pasobra hendenan ta den un ekspektativa pa un kambio di direkshon di pais i nos ta spera sinseramente, aki no komo formador, pero komo lidernan di futuro i avp, ku e amienda ku nos a entregá konhuntamente entre e dos partidonan aki a kuminsá duna nos komunidat e bista di e kambio di direkshon ku nos ta para p'e.